بسم الله الرحمن الرحيم. مقدمة الشارح. Шархь дина волчо яздина дешхьалхе. الحمد لله رب العالمين. Хастам бу АллахӀана, Ӏаламийн Дела волчу. وصلى الله وسلم, АллахӀера салават-салам хуьлийла, على نبينا محمد, вай пайхамарна Мухьаммадна а, وعلى آله, цуьнан гергарчашна а, وأصحابه أجمعين, цуьнан берриг асхьабашна а. أما بعد, цул тӀаьхьа, فهذا شرح, хӀара шархь ду, кхетам бу, кхетор ду, дастар ду, схьаделлар ду, لمنظومة أبي بكر بن أبي داود السجستاني, Сиджистанера Абу Дауд кӀентан Абу Бакаран манзуматан. فهذا شرح, хӀара шархь ду, لمنظومة أبي بكر, Абу Бакаран байтан, ابن أبي داود السجستاني, Сиджистанера хилла волу Абу Дауд кӀентан, رحمه الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа къинхетам бойла цунах. وهي, оцу манзумато, оцу байташа, تتضمن, шайна чулаьцна, عقيدته, оцу Аби Бакран хилла йолу Ӏакъидат, وما كان عليه, цо лелийна хилла болу некъ. Иштта оцу манзумато, Абу Бакарс язйинчу оцу байташа шайна чулаьцна, гучудаьккхина, билгалдаьккхина, وأنه متبع, и Абу Бакар тӀаьхьавозуш хилла хилар, للسلف, хьалха дӀабаханчу салафашна, في ذلك, оцу тӀехь, яъни оцу Ӏакъидат тӀехь. وقد كان المسلمون, бусулба нах хилла, яъни كان المسلمون, бусулба нах хилла, في الصدر الأول, юьххьерчу муьрехь, юьххьерчу заман чохь а, юьххьерчу зама муьлхарг ю, عصر الصحابة, асхьабийн зама ю, ومن بعدهم, царал тӀаьхьа баьхкинчеран зама а ю, من القرون المفضلة, еза лерина йолчу заман чохь, хан чохь. И бусулба нах, يعتقدون, дагца къобалдеш, тешна хилла, ما جاء في القرآن, Къуръан чохь деанчух а, وفي السنة, суннат чохь долчух а, من غير تردد, ойланаш керчар доцуш, أو شك, я цхьа а шеко йоцуш. ХӀунда? لأنهم آمنوا, хӀунда аьлча уьш ийман диллина хилла, بالله, АллахӀца а, ورسوله, цуьнан элчанца, صلى الله عليه وسلم. إيمانا صادقا قويا, чӀогӀа даггара ийман диллина хилла цара. فاعتقدوا, даггара уьш тешна хилла, ما جاء في كتاب الله, АллахӀан китаб чохь долчух а, وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم, цуьнан элчан суннат чохь долчух. آمنوا, цара ийман диллина хилла, بكل ما اشتمل عليه القرآن, Къуръан чохь мел долчуьнга, واشتملت عليه السنة, суннат чохь мел долчуьнга, من جميع أمور الدين, динехь мел долчу дерриг хӀумане ийман диллина хилла цара. فإنهم يؤمنون بها, уьш цуьнга ийман диллина хилла. ولا يشكون في ذلك, цу хьокъехь цхьана а кепара шеконе бовлуш ца хилла. سواء, башха хилла дац, كان في العقائد, Ӏакъидаташкахь и делахь а, оцу Къуръан чохь, суннат чохь долуш долу хӀума Ӏакъидатах хьакхалуш делахь а, أو العبادات, я Ӏибадаташха и хьакхалуш делахь а, أو المعاملات, я муӀамалаташха и хьакхалуш делахь. Кхо хӀума хьахий цо: العقائد, Ӏакъидаташ, العبادات, Ӏибадаташ, المعاملات, муӀамалаташ. Ӏакъидат аьлчи, оцу юкъа догӀу рубуби тавхьид, улухӀи тавхьид, асмаашкахь, сифаташкахь АллахӀ цхьаъ вар тавхьид, тӀаккха цуьнан маликашка ийман диллар, цуьнан жайнешка, цуьнан элчанашка, къематдийне ийман диллар, Делан къадаре ийман диллар, иштта кхин йолу Къуръан чохь, суннат чохь йийцина йолу Делан къайленашка ийман диллар, бусулба дин баххашка ийман диллар, и дерриге Ӏакъидат юкъа догӀу. Ӏакъидат коьрта баххаш АллахӀе ийман диллар хьалхарниг бу, шолгӀаниг маликашка ийман диллар ду, кхоалгӀаниг жайнашка стигалара диссина долу ийман диллар ду, доьалгӀа элчанашка ийман диллар, пхоьалгӀа эхарт дийне ийман диллар, ЯлхалгӀаниг Делан кхеле а, къадаре а ийман диллар. ЯӀни, Ӏакъидат аьлча цо чулоцуш дерш коьрта масаилаш вай дагардан. Ӏакъидат аьлча цо чулоцуш долу коьрта-коьрта хӀума вай хьахийна. Оцу Ӏакъидатан Ӏелим наха тайп-тайпана цӀе йоккху. ЯӀни, ахьлус-сунна вал-джамаӀатах болчу Ӏелим наха оцу Ӏакъидатан тайп-тайпана цӀе йоккху. Цхьадолу жайнашкахь цунах тавхьид олу, вукху жайнашкахь цунах суннат олу, вукху жайнашкахь цунах усулуд-дин олу, кхиболчара цунах ал-фикъхӀул акбар олу, аш-шариӀату, шариӀат олу, ал-ийману, ийман олу. Уьш ша оцу Ӏакъидатах йогӀуш йолу, олуш йолу коьрта цӀераш яра. Цул тӀаьхьа цара ийман диллина элира цо Къуръан чохь, суннат чохь долу Ӏакъидаташка а, иштта Ӏибадаташка а. Ӏибадаташ аьлча, оцу юккъе тӀахӀарат догӀу, ламаз догӀу, закат а догӀу, марха а догӀу, хьаьж а догӀу, иштта доцу кхидолу Ӏибадаташ догӀу. МуӀамалаташ аьлча, оцу юкъа догӀу оцу шарӀехь долу дуьненан белхах хьакхалуш долу хьукманаш, йохкар делахь, эцар делахь, тӀаккха иджара елахь, иштта кхидолу бусалба наха шайна юккъехь лелош долу гӀуллакхаш а. أو الآداب, кхидӀа. ولا يشكون في ذلك, оцу тӀехь уьш шеконе боьлхуш ца хилла, سواء, башха хилла яц хьуна, كان في العقائد, Ӏакъидаташах хьакхалуш долчу хӀумашкахь а, أو العبادات, я Ӏибадаташкахь а, أو المعاملات, я муӀамалаташкахь а, أو الآداب, я оьздангаллашкахь а, أو الأخلاق, я гӀиллакхашкахь а, أو في الأحكام الشرعية, я шарӀан бакъонашкахь а, كالحلال, хьанал долчу хӀуманехь, والحرام, хьарам долчу хӀуманехь. ЯӀни, оцу дерригене ийман диллина хилла цара, цхьа а шеко йоцуш. ما كانوا يتوقفون, цара дӀатоттуш ца хилла, цара тӀе а ца оьцуш, Ӏаддуьтуш ца хилла, في شيء من ذلك, оцу дагардинчех цхьа а хӀума. لأن هذا, хӀунда аьлча иштта и къобалдар, цхьа шеко йоцуш и къобалдар, مقتضى الإيمان, ийманан чулацам бу, ийманан Ӏалашо ю, ийманан маьӀна ду. وهم آمنوا حقا وصدقا. Уьш баккъала а, доггаха а ийман диллина хилла. فلا يترددون, цундела уьш шеконе боьлхуш ца хилла, فيما ثبت في كتاب الله, АллахӀан китаб чохь билгалдаьллачу хӀуманна хьокъехь а, وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم, цуьнан элчан суннатехь билггал сецна долчу хӀумангахь, في أي موضوع كان, муьлххачу хӀуманах и хьакхалуш делахь, муьлхха теман хьокъехь и делахь, ولا في أخباره, оцу Къуръан чохь, суннат чохь дийцина долу дийцарш, бина болу хаамаш буй, церан хьокъехь шеконе боьлхуш ца хилла уьш. الماضية, кхочуш хилла, девлла хаамаш хуьлийла уьш, والمستقبلة, я тӀейогӀучу хан чохь гучудевр долуш хӀумаш хуьлийла уьш, дийцина дерш оцу китаб чохь, суннат чохь. لا يستثنون شيئا, цхьа а хӀума къобал ца деш, юккъехь дуьтуш ца хилла цара, مما جاء في الكتاب, Къуръан чохь деана долу а, والسنة, суннат чохь деана долу. بل, муххал а, يؤمنون به إيمانا جازما, цара оцу китаб чохь, суннат чохь деанчуьнга хадам боллуш ийман дуьллуш хилла. لا يعتريه شك, цхьана а кепара тӀе шеко ца йогӀуш долу ийман. لأن هذا هو مقتضى الإيمان, хӀунда аьлча иза ийманан чулацам бу. ثم, цул тӀаьхьа, иштта хьадеана церан хьал, иштта хьадеана церан гӀуллакх, ثم, цул тӀаьхьа, ظهرت الفرق الضالة, тилла йолу тобанаш яьржина, في أواخر عهد الصحابة, асхьабийн зама дӀаяла герга яхча. كفرقة الخوارج, оцу заман чохь гучуяьлла хаварижхойн тоба, وفرقة الشيعة, оцу заман чохь шиӀийн тоба а гучуяьлла, وفرقة المرجئة, мурджиийн тоба а гучуяьлла, وفرقة القدرية, къадархойн тоба а гучуяьлла. ظهرت هذه الفرق, и тобанаш яьржина. وكان أصحابها, и кхетам берш, и тобанаш яржийна берш, يتكتمون, къайлаха лелаш хилла, في القرون المفضلة, еза лерина йолчу заманашкахь. ولا يظهرون, цара гучудогӀуш ца хилла, هذه المخالفات, и бохамаш, и зуламаш, и телхина хӀуманаш. وكل من أظهر شيئا منها, и тайпа муьлхха а цхьа хӀума шегара гучудалийтина верг, فإنه يؤخذ على يده, цунна таӀзар деш хилла оцу езачу заман чохь. ويمنع من ذلك, цу хӀуманах юхатугӀуш хилла и. Цу хӀуманах юхавоккхуш хилла и. وإن وصل به الأمر إلى الردة, нагахь цуьнан гӀуллакх динах вухучу тӀе даьллехь, فإنه يقتل, иза вуьйш хилла. ХӀунда? حماية, лардархьама, لهذا الدين, хӀара дин, من أن يعبث به, цуьнца забаре бийларх, هؤلاء العابثون, хӀара забарчаш. ХӀара забарчаш, эцу бусулба динца забаре ца бийлийта, бусулба дин ловзо ваьлларг, оцу бусулба дин чуьра аравийла ваьлларг, шарӀехь дан догӀуш долу хьукма а дой, Делан кхеле дӀахьажош хилла. ХӀунда? حماية لهذا الدين, дин лардар ду. فلما انقضت القرون المفضلة, еза лерина йолу зама тӀехтилча, еза лерина йолу зама дӀаяхча, ودخلت الثقافات الأجنبية, кхечу мехкашкара кхетамаш, культураш чу а яьхкича, في بلاد المسلمين, бусулбанех махкашна, كثقافة الروم, румойн культура а, وثقافة الفرس, гӀажарийн культура а, уьш чу яьхкича, حصل شيء من الخلل, талхар иккхира, бохам гучубелира, хӀума талхадоладелира. ونشط, жигара хьийза болабелира, دعاة الضلال, тиларан хьехамчаш. دعاة الضلال, тиларан хьехамчаш олу царех, тиларан, нах тилоран кхайкхамчаш олу царех. ونشط, цу заман чохь жигара хьийза болабелира, دعاة الضلال, нах тилоран кхайкхамхой, في ترويج, даржош, яржош, هذه الأفكار المنحرفة, и телхина хилла йолу ойланаш, и сакхте кхетамаш. الأفكار المنحرفة боху, телхина ойланаш боху ду, сакхте кхетамаш боху ду. فعند ذلك, и хӀума доладелча, نشط, жигара бевлира, أهل العلم, Ӏилма долуш болу нах, في بيان, дӀайовзийтаргахь, عقيدة أهل السنة والجماعة, ахӀлус-суннати вал-жамаӀатан Ӏакъида, التي كان عليها, лелош хилла йолу, صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчан асхьабаш. وعليها التابعون, иштта асхьабаш тӀаьхьабаьхкина болу табиӀаша а лелийна йолу Ӏакъидат дӀайовзийта буьйлабелира Ӏелимнаха. وأتباع التابعين, табиӀашна тӀаьхьабаьхкинчара лелийна йолу Ӏакъидат дӀайовзийта а болабелира Ӏелимнаха. فحرروها, цара иза цӀанйина, ودونوها, гулйира, في كتب, жайнаш чохь, яъни асхьаби, табиӀи, أتباع التابعين хилла йолу Ӏакъидат, حرروها, цӀанйина, юкъадиттина хӀумаш юккъера дӀа а даьхна, ودونوها في كتب, жайнаш чу схьагулйира цара. سموها, и Ӏакъидат шена чохь гулйина долу жайнашна цара цӀераш техкира, الإيمان, цхьаболчара ийман аьлла, أو الشريعة, кхечара шариӀат аьлла, أو السنة, цхьаболчара суннат аьлла, أو التوحيد, я тавхьид аьлла. وردوا فيها, оцу жайнашкахь цара жоп делира, وردوا فيها, оцу жайнаш чохь цара гучу а бехира, على المخالفين, харцонца нийса йолчу Ӏакъидатан дуьхьал бевлларш. فصار هذا من لطف الله بهذه الأمة, иза АллахӀа хӀокху умматах бина къинхетам бара, ليبقى دينها, оцу умматан дин талха а ца телхаш ма-дарра латтийтархьама. فإن الله, хӀунда аьлча АллахӀа, يقيض لهذا الدين, хӀокху динан къастабо, حماة, и лардархой, في كل زمان, хӀора заман чохь, يحفظونه, и лара а деш. قال الإمام أحمد, имам Ахьмад аьлла-кх, رحمه الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа къинхетам бойла цунах. الحمد لله, АллахӀан бу-кх хастам, الذي جعل في كل زمان فترة من الرسل, шина элчан юккъахь, яъни цхьа элча а веана, кхин тӀаьхьа вогӀуш волу элча тӀеваллалц йолуш йолчу юккъехь, بقايا من أهل العلم, Ӏелам нах хилийтина волу. Ши элча веача, хьалхарниг веанчул тӀаьхьа шолгӀаниг тӀевалале юккъахь йолуш йолу зама ю, оцу заманах олуш ду, زمان فترة من الرسل. АллахӀан бу-кх хастам, и элчанаш юккъехь боцуш еана йолчу заман чохь, بقايا من أهل العلم, Ӏелам нах латтийна волу. Ӏелам нах латтийна волу. يدعون من ضل, нийса новкъа тӀера тилларг кхайкха а кхойкхуш хилла болу, إلى الهدى, нийса новкъа. ويصبرون منهم على الأذى, цаьргара шайна хуьлуш долу зенашна са а диттина болу, собаре а хилла болу, يحيون بكتاب الله, АллахӀан китабаца дендеш хилла болу, الموتى, белларш, يحيون بكتاب الله, АллахӀан китабаца, Къуръанца денбеш хилла болу, الموتى, белларш. ويبصرون بنور الله, АллахӀан нур, АллахӀан серло гойтуш хилла болу, أهل العمى, бӀаьрзечарна. فكم من قتيل لإبليس, мел дукха бу-кх иблис байина нах, قد أحيوه, тӀаккха Ӏелам наха денбеш, денбина. وكم من ضال تائه, ма дукха хилла-кх, я ма дукха бу-кх тилар новкъахь кхерсташ берш, قد هدوه, оцу Ӏелам наха тӀаккха нийса новкъа а нисбина. فما أحسن أثرهم على الناس, мел хаза ю-кх цара нахана тӀехь йитина йолу лар. فما أحسن أثرهم على الناس, мел хаза ю-кх цара нахана тӀехь йитина йолу лар. وأقبح أثر الناس عليهم, ма ирча ю-кх наха царна тӀехь йитина йолу лар. ينفون عن كتاب الله, АллахӀан китабах, Къуръанах дугӀа детта цара, تحريف الغالين, барамал тӀехбевллачара цуьнан харцахьа дахар, талхор. ينفون عن كتاب الله, АллахӀан китабах дугӀа детта оцу Ӏелам наха, تحريف الغالين, барамал тӀехбевлла, харцо кхуллучара тӀедетташ долу хӀума. وانتحال المبطلين, иштта харцдерг дуьйцуш болчара кхуллуш дерг дугӀа детта цара. وتأويل الجاهلين, иштта жехӀилчу наха деш долу таъвилаш дугӀа детта цара. الذين عقدوا, аййина болу, ألوية البدعة, бидӀатан байракхаш, وأطلقوا, дӀаяхийтина болу, дӀахецна болу, عقال الفتنة, питанан тӀергаш. فهم مختلفون, уьш бекъабелла бу, فهم مختلفون, уьш барт ийгӀина бу, في الكتاب, Къуръан тӀехь. يعني فهم مختلفون, уьш бекъабелла бу, في الكتاب, Къуръан тӀехь. مخالفون للكتاب, оцу Къуръанан дуьхьал бу уьш. مجمعون, цхьаъ бу уьш, бертахь бу уьш, على مفارقة الكتاب, оцу Къуръанах дӀакъестарехь. يقولون, цара дуьйцу, على الله, АллахӀан тӀехь, وفي الله, АллахӀан хьокъехь, وفي كتاب الله, АллахӀан китабан хьокъехь, بغير علم, Ӏилман бух тӀехь доцуш долу хабарш. يتكلمون, къамелаш до цара, بالمتشابه من الكلام, муташабихӀ долчу калама хьокъехь. ويخدعون, цара Ӏехабо, جهال الناس, нахана юккъера жехӀилнаш, بما يشبهون عليهم, шаьш царна кхуллуш йолчу шеконашца. فنعوذ بالله, АллахӀе веш лардар доьху вай, من فتن الضالين, нийса новкъах тилла болчу нехан питанах. ثم إن المسلمين, цул тӀаьхьа бусулба нахе, توارثوا هذه الكتب, хӀара жайнаш кхаьчна. واستخلصوا منها, цара оцу жайнаш юккъера хьакъастийна, كتب العقائد, Ӏакъидаташ юьйцуш долу жайнаш. وتداولوا, вовшашка дӀаса а кхачийна цара, ما ألفه هؤلاء الأئمة, оцу имамаша гулдина, яздина долу и жайнаш. فوجدت كتب العقيدة, тӀаккха Ӏакъидат жайнаш даьржина, التي تتضمن جميع مسائل العقيدة, шайна чохь Ӏакъидатах мел хьакхалуш долу хаттарш долу. وما عليه سلف هذه الأمة, хӀокху умматах хьалха дӀабахана болу асхьабаш, табиӀаш, атбаӀу табиӀинаш лелийна хилла долу Ӏакъидатан дерриг хаттарш чохь долу. ثم إن بعض العلماء اعتنوا, цул тӀаьхьа цхьаболу Ӏелам нах хьаьвсина, леррина, بمتون العقيدة, оцу Ӏакъидатан жайнашка. ونظموها, тӀаккха цара и жайнаш байташка дерзийна. لأن النظم, хӀунда аьлча и байт, и назма, أخف على النفس, сина атта а ю, وأسرع في الحفظ, сиха дагахь Ӏемаш ю, وأبقى في الذاكرة, коьртехь дика лаьтташ ю. فنظموا هذه المتون في العقائد, тӀаккха цара Ӏакъидаташ юьйцуш яздина йолу и матнаш назманашка ерзийна. ХӀунда? ليسهل حفظها, и дагахь Ӏамо атта хилийтархьама. ومن ذلك, цара яздина йолчу оцу назманашха هذه المنظومة, хӀинца вай хӀара йоьшун йолу назма а ю, التي بين أيدينا, вайна хьалха йолу. وهي, Иза حائية ابن أبي داود, Абу Дауд кӀентан ХьаӀи назам олуш ерг ю. Абу Дауд кӀентан ХьаӀи байт олуш ерг ю. وسميت الحائية, оцу байташха ХьаӀи байташ аьлла. ХӀунда? لأنها على روي الحاء, хӀунда аьлча и байташ хьа элпийн мукъамехь йолун дела. مثل الميمية لابن القيم, Ибн ал-Къаййимас яздина йолу мими байт санна, والنونية له, цо яздина йолу нуни байт санна. Царна мими байт аьлла, нуни байт аьлла, ткъа хӀокхунах ХьаӀи байт аьлла. ХӀунда аьлла цаьршинна мими байташ, нуни байташ? لأنهما, и шиъ а назм, и шиъ а байт йолун дела, على روي النون أو الميم, нун элп тӀехь, мим элп тӀехь чекхйолуш. فالنظم, и назма, إذا كان على قافية واحدة, боху цо, цхьана мукъамехь елахь, цхьана тера елахь, فإنه يسمى باسم هذه القافية, оцу мукъаман цӀарах цӀе туьллу оцу назман. كأن يكون على الحاء, масала, и назма хьа элп тӀехь чекхйолуш ю, أو الميم, я мим элп тӀехь чекхйолуш ю, أو النون, я нун элп тӀехь чекхйолуш ю. فيقال, тӀаккха оцу назманах الحائية олу, хьа элп тӀехь чекхйолуш йолчух, أو الميمية, я мими назма олу, мим тӀехь чекхйолуш йолчух, أو النونية, я нуни назма олу, нун тӀехь чекхйолуш йолчух. وهكذا, иштта кхидӀа. أما إذا كان النظم, амма нагахь и назма, и байт, ليس على قافية واحدة, цхьана мукъамехь яцахь, وهو ما يسمى بالرجز, цунах раджаз олу хьуна. Раджаз олу. فهذا يسمى بالمنظومة, ткъа хӀокхунах манзума олу, أو الأرجوزة, я урджуза олу. مثل منظومة السفاريني, Сафаринис яздина йолу манзума санна, منظومة الرحبية في الفرائض, фараиз Ӏилма дуьйцуш, Рахьабичо яздина йолу манзума санна, ومثل نظم ابن عبد القوي للمقنع في الفقه, фикъхӀан Ӏилмангахь яздина долу МукъниӀ олу жайни Ибн Ӏабдул-Къавис йина йолу назам санна, ونظمه للآداب الشرعية, цо Адаб аш-ШарӀийя олуш долу жайнан йина йолу назам санна. Оцу назманашха раджаз олу, царех раджаз олу. ХӀунда олу? Цхьана элп тӀехь чекхйолуш яц. Яъни хӀора байт чекх маццуза йолу, оцу тӀаьххьара нислуш долу элп хьа далахь, цунах манзума хьаийя олу. ТӀаьххьара нислуш долу элп хӀора байтий мим элп далахь, манзума мимийя олу, нун элп далахь, манзума нунийя олу. Амма хӀара ягарйина йолу назманаш юй, уьш тӀехьара элп цхьаъ долуш яц, цхьана мукъамехь яц уьш. والحاصل, ткъа дийцина долчу дерригена вай жамӀ дича, أن النظم جيد, и байташ дика ю, назм дика ю, لأنه يسهل حفظه, хӀунда аьлча и дагахь Ӏамо атта хуьлу, فيبقى, ткъа и коьртехь лаьтта. ولأنه ينظم المعلومات, цул совнах оцу назмано и хаамаш цхьана низамехь дӀа а нисдо. وإن كان النثر هو الأصل, ткъа дукха хьолехь хуьлуш дерг наср делахь, наср боху, проза боху ду. Байташкахь яздина йоцу хӀума юй, назмангахь яздина доцу хӀума ду иза. ХӀинца вай хӀара доьшуш долу жайна дуй, хӀара наср ду-кх. ولكن النظم أيضا, делахь а оцу назмана, له فائدته, цуьнан шен кхин цхьа пайда бу. И хӀун бу? في تثبيت المعلومات, оцу назмангахь Ӏамийна долу и маълуматаш, и хаамаш коьрта чохь чӀагӀдар пайда бу иза. ومنه, оцу дикачу назманашха, هذه المنظومة الجيدة, хӀара вайна хьалха йолу дика манзума а ю, дика назма а ю. Иза القصيدة الحائية, хӀора байт хьа элп тӀехь чекхйолуш йолу назам ю, لأبي بكر بن أبي داود, Абу Дауд кӀант Абу Бакри. التعريف بمؤلف الكتاب, жайна яздинарг вовзийтар. وأبو بكر, и Абу Бакр, هو عبد الله بن أبي داود سليمان بن الأشعث السجستاني. وأبو بكر هو, оцу Абу Бакри юьззина цӀе иштта ю: عبد الله بن أبي داود سليمان بن الأشعث السجستاني. ووالده, цуьнан да Абу Дауд, Абу Дауд ву. هو سليمان بن الأشعث. Иза АшӀас кӀант, АшӀаси кӀант Сулайман ву. ووالده, цуьнан ден цӀе Абу Дауд ю. هو иза سليمان بن الأشعث, АшӀаси кӀант Сулайман ву. وهو и Абу Дауд صاحب السنن, Сунан жайна яздинчех цхьаъ ву. Яъни, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисаш гулдеш яздина гӀарабевлла цхьацца имамаш бу, царех цхьаъ ву и Абу Дауд. وهو иза صاحب السنن, Сунан жайнаш гулдинчех цхьаъ ву. التي هي إحدى السنن الأربع, диъ суннат жайнех цхьаъ лоруш долу. من دواوين السنة المهمة, суннат чохь гулдина коьрта жайнашха лоруш долу. وهو من أصحاب الإمام أحمد وتلاميذه, имам Ахьмадан улле ваьлла леллачех а, накъостех, цуьнан мутаӀеламех хилла а ву иза. وله مسائل مطبوعة, цуьнан зорбане девлла хаттарш ду. رواها, и масаилаш цо дийцина, عن الإمام أحمد, имам Ахьмадера ду аьлла. اسمها, оцу масаилийн цӀе, مسائل أبي داود, Абу Дауди масаилаш аьлла ю. وابنه هذا هو الناظم عبد الله. ХӀара назм йина волу Ӏабдуллахь цуьнан кӀант ву. ويكنى أبا بكر, цунах Абу Бакр олу, وهو إمام جليل, яъни иза воккха имам хилла ву. أخذ عن أبيه, шен дегара Ӏилма Ӏамийна цо, وعن غيره من علماء وقته, шен заман чохь хилла болу кхиболу Ӏеламнахера а Ӏилма хьаэцна цо. Яъни Абу Дауди кӀант ву-кх и Абу Бакр. وتبحر, и генаваьлла, кӀорге вахана, في العلم, Ӏилмангахь а, والرواية, риваят Ӏилмангахь, وحدث, пайхамарийн хьадисаш дӀадийцарехь а воккха хьафиз, Ӏилманча, уьш дуккха хууш хилла иза. وله مقام عظيم, цуьнан а доккха даржа ду, في العلم, Ӏилмангахь. لا يقل عن مقام أبيه, шен дегахь хилла долчу даржал лахара а доцуш, أو يقارب مقام أبيه, я шен дегахь хилла долчу Ӏилман дарже гӀоьрташ даржа хилла цуьнгахь. رحمهم الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа къинхетам бойла цара шиннах. فجاءت هذه القصيدة, тӀаккха цо хӀара къасида язйина, кечйина, متضمنة, шена чулаьцна йолу, шена чохь йолуш йолу, لعقيدة السلف, хьалха дӀабахана еза заман чохь хилла болу дикачу нехан Ӏакъидат. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.